Tuni jong video khat sem inge kating. Thuboi le boi, mi jousen he soh kei uvin. Ahin, aboina mun dihset, a-olna mun aumin. Aboina muna um ho dinga chu, aboi, aboi louna muna um ho dinga chu, athu aboi bouvin, ama tahsa tah, ama sa tah in, aboina toh dih pon. Ahin tua hi, aboina mun hi lang, Kangchup lang, Leilon lang ahin. Tia chu lang chomkhat thu asei inge kating. Nikhat ni, Pastor Reverend ho eithahpeh nu ambush ni a kona tuni geiya hi boina lai ahin, keiho boi hi, tua kaboi hi boi ni ahitan. Boi ni kiti le, Milong langa, Milong a kiveng, Sepai a kiveng, Meitei a kiveng. Boi thum jen hi, boi ni hipon, boi thum jen hitai. Mi li lang ache tan ahin, tuni geiya hi numei ho, lhang numei ho hi tam jong hidih kipoi e. Lhang numei, lhang hi, lhang len hipon, lhang neocha ahin. Cha hi numei um kham kham in, atia hi, Sepai ating uvin, Sepai ni li sunga hi, Sepai bei tuni geiya bei khalou hin, lamlen lampi jouse, ujo sung jouse, thinglah gamlah jouse a Sepai dimset ahin. Chule vanleng kisana operation eikibol ahin. Keiho hi iti kakiven diu ham, lungdon um tan. Milong ho chan ding ham, Meitei ho chan ding ham, Sepai ho hung dih a jam ding ham, Sepai ho chunga kiven ding ham, aboi a boi jeng hi. Gal a, khoi phalou ho, gampam a um hon, gamtina sei vang uva hi. Amun hung chon uvin, amol alhang veve lang, agamsung hung chon leu chun, ima jouse, kum acha sei le van na mat to ding, het them ding hitan. Ahin amun mun a peng loi. Salpa road na, Salpa lampi a, mithi chu Salpa na tha hilou ding ham, ti ho pouva nei houvin. Nei deu khat chu, nupi ho hi, nupi jong ti pong in numei ho hi, apa nao let dan dan hi, amahon Sepai atin u ahin, ahin, tuni nikho a vang, atin jou to pouvin Sepai hi, ajeh chu tuni Sepai amelsi dehset in, atam dehset in, gari jong ijat ham jen, Sepai jong, jong kaga vahdoh e, kaga vahdoh a, kaga vet mong mong ahin, mun tin gam tin, thang jeng in Sepai jong. Nupi numei la tamlou, amahon jong atin jou diu, akitahsan be pouvin. Atia chun, VV ho hile, nam Sepai ho hile chingthei uvin, katin jou to pouve, ti ho geiya thu ikipe ahin. Tua hi, keiho hi, aboi dan dan hi, lhang hi lhang len hilou, chule boina mun hi kit. Lhanglang iti suh le, Meitei toh kinaicha hi, chunglang neo khat ga che le Milong hi kit. Pheilanga iga che le, Sepai umtouna hi kit, Sepai battalion hi kit. Khat langa che kit le, Milong gam nai hi kit. Ambush lha, ilhah nau, tu chunga ilhah nau lang hi kit. Aboi dan dan hi, mi jousen, isin mong mong ji vang uva. Alhang mipi hong lungset um, VV hong lungset um, nam Sepai hong lungset um. VV ho jong, ni soh seh a jam u. Adei banga galmi hong chan thei talou piu. Ajeh chu Sepai in operation eibol. Vanleng kisana operation eikibol ahin. Neh deu khat chu vanleng. Lu chen a chu kivel le, kivel le nge chung dunga vanleng kisana operation eikibol hitan. Ajeh chu ana kibol kha ham, ana kibol khel ham, thu khat asei leng. Irenga mi gup ina mat peh uvin. Irenga mi gup ina mat peh uva, Milong hon. Keiho lhangin mi ijat ham kana mat kha u. Aban le, Senapati langa eimat kit u. Hiche hi kin athu hi khepon, koin, keihon eimat masat pen u ham, amahon eimat masat ham kati kadoh le, mi kadoh le, Irenga eimat u ahi tiuvin, amahon eimat masat u ahin. Ahin, melmu nailou, sopi u nao mel u, amelmu nailou, amaho khona um den um nai jongle. Langa lhang lhang min themkhat ana mat jal a kilheh tu thei themkhat akium in jong chu vangphatna khat ahin. Akibol kha ham, akibol khel ham vang khe tapoi e. Kilheh tu thei um uvin, avat ho chu la ti chu avat hitan tin. Amaho ahin lang ho ahi jongle. Chule kasei nom pipen chu numei ho pan la ana kasei nom in. Numei ho hi ana umda, ana umda ti meno, tuni dunga hung hi ipi ti dem na, koi galmi kap mala, koi galmi chan mala, jou sung langa, sepai kiti sepai hi jengin. Kihansah a, si sepai ho kap ding e ti ho chun hung kap uvin lang. Khonung chu kabol nom pouvin, bol kabol ngam pouvin. Ahi chu, vat lou ahiuvin sepai chu. Tu aboi dan dan hi keiho lhang hi, lhang neocha khat. Kamasang u Meitei, kajet le kavei u Milong, kachung u Milong ahin. Keiho dang aboi dan dan hi. Makhan lampi an kha leu, Lamka lang la kiche thei pon tin. Makhan lampi an kha leu, phai lang la kiche thei pon tin. Neh le chah jong hi, ahi e keiho lhang a ding ahi. Katam lou vang uva, neh le chah nei kum cha kium tapon. Lou bol thei kium talou. Leimakhong kinehpi hin, leimakhong a kum cha neh le chah tollut thei lou teng le. Keiho hi koi galkap la kila khong thi tei diu ahin. Hiche hi galgam a um ho, agam sung, alhang sung chon u khalou hon. Nei oi momo jiu, nei sin momo ji vang uva hi. Hilai a nupi ho jeh a nam sepai ho hi. Aumna uva lungmong sel ta hi ong leu. Themkhat mun anei jo ahin. Chule VV ho jong ahin. Nei hetpi uvin lang. Taona nei geldoh jing uvin lang. Lang lhang hi lhang. Kalhang u status ho, koi ho status vet le. Ipi sei uvam. Mi jousen lhang lungset um kakiti u ahin. Keiho le keiho jong. Lhang lungset um. Lhang genthei te kiti ahin. Ati a chun nam sepai hen lang, VV hen lang, koi hijongle, nei oimo talou diu, agam le amol hi hung lut leu chun, imi jouse hil louva nei het diu kati chu ahi jengin. Chule, jan hi vela, dithei langa um hon, group ma langa Kangchuma um nam sepai ho nan dem jong chu bol roh sah hih uvin lang. Nathusei jouse jong abona message screenshot na kamu soh kei uvin. Thong chu nabol lou diu ahi. Ajeh chu langa genthei kithu banga hin genthei nathu lou diu hintin. Sum le pai chu, sum le pai hitan, mihem in hinkho bou hi apoimo pen chu hinkho. Sum ijat nei jongle chun, nathin tengle nathi tho diu ahi. Ahivanga, ithin phat le bou kithi ahivanga, aphat kitep louva, aphat tep louva, ahinkho pedoh chu, nam sepai ho VV ho ahiuvin. Chong hin nahet u ngai e. Dithei langa nom mana chu, namo pen pen thei ahi deh pon. Chong nabol talou diu. Ajeh chu, igam sung uva, sopi u nao nei nahiuvin. Lamkai hung lang kha ven lang, nasopi nu nao chunga hung khanset bol jong leu, abol thei e, tabang chu, na chun het ngai e. Ati nang, khoi phalouva gampam ho namo pen pen lou diu. Koi koi niu ham, namin jong aum soh kei in. Tukhel, chu eimo lou diu. Phatah a pan ilah khom diu. Amuna um thei hijongleng, gal a um jongleng, kapan thei dol tona ben, kan panpi diu ti joh sanga mi oimo lou diu ahi. Lhanga chun, kabol thei chun taona hung pang jing e, ti leu chun, mi jong kipah intin, natohna vang nalolhing diu. Gampam a um ho, mi dem dem ho jong ngadoh uvin lang. Chule, lang lhang hi, sepai touna toh naicha, Meitei toh naicha, Milong toh naicha, thil umdan kahin sei ahin, adih jong ahin, chule, oimo thei vang kahi pouve ti chu kaga sei nom ahin. Oimo thei naisai lou, numei ka numei ho jong, oimo thei naisai lou. Ka VV ho jong, nam sepai ho jong. Koima chu oimo thei lou, mi thei toh ma panga, sepai chu kikap to khi lou a chu sepai chu themkhat kija mi jousen kija ahin. Numei ho chunga kipa thu kahin sei hintin, chule, tukhel nei oimo tahih uvin ti jong chu kaga sei tha hinte. Kasei khel um le lamkai ho hen lang, mipi ho nei ngaidam uvin lang. Video chan in chai tange. Video update aum chan a kan update jing jing ding hintin. Video hi athon lou a nei ve lang ken thu aboi khoh ten lou le, ikhat lou le chun video kasem be lou ahin. Thu aboi khoh ten le, tabang ka gamsung u, ka namsung u tabang a um e, ka lhangsung u tabang a um e, nei hetpi uvin, taona nei geldoh thei u ham, ipi a napan thei ham ti bou ahin. Tia chun, kidem to sangin, pangkhom a dem taonan, kigeldoh to jing te ti chu achaina kaga tem ahiuve. Okay, okay.